Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каяҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем каннӑ хыҫҫӑн каялла таврӑнаҫҫӗ. Виҫӗ автобуспа вӗсем ҫула тухрӗҫ. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ӑсатса яраҫҫӗ салтаксене ҫывӑх ҫыннисем? Салтаксен кӑмӑлӗсем еплерех? Хуравсем пирӗн сюжетра. Чӑваш Республикин военкомачӗ патӗнче халӑх йышлӑ. Пӗрисем пӗр чарӑнми калаҫаҫҫӗ, теприсем ҫывӑх ҫыннисене ытамласа тӑраҫҫӗ. Салтаксене ӑсатма тӑванӗсем чылай килнӗ. Иккӗмӗш хут сывпуллашма тата йывӑртарах пулнине пӗлтереҫҫӗ ҫывӑх ҫыннисем. Халь ӑсатап хам кӗҫӗн двоюродный братишкӑна. Вот. И питӗ кулянап уншӑн. Вот чӗререн калап, питӗ кулянап. Кунта килнӗ кашни ҫын ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакана сывӑ таврӑнма, хӑйне упрама сунать. Мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, ашшӗ, тус, ҫывӑх тӑван – пурте тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ, пурте эшкере аркатаҫҫӗ. Ӑсатса яракансем салтаксене ыррине кӑна сунаҫҫӗ. Хамӑн шӑллӑма леҫсе ярап. Отпуска килчӗ те кайса илтӗмӗр. Мӗнрен гуманитарный помощьпа кайрӑмӑр. Вот пӗрле килчӗ, лартса килтӗмӗр машинӑпа ӑна. Лайӑх, спокойно питӗ лайӑх халь уже курнӑ. Мӗне пӗрле юнашар калаҫнӑ. Пӗрле ларса калаҫнӑ. Победӑпа килччӗр хӑвӑрттарах. Мӗнрен сывлӑхлӑ килччӗр. Молодцы пурте. Вунӑ куна та усӑллӑ ирттернӗ. Атте-аннепе, мӑшӑр ачапа юнашар тӑван килте чухне вӑй та хутшӑнать. Эп паян хамӑн мӑшӑра Украинӑна ӑсатса ярать. Вӑл отпуска вунӑ кунлӑх килсе кайрӗ. Ҫак вунӑ кун хушшинче тӑвансемпе ытларах вӑхӑта ирттертӗмӗр. Ачасем питӗ савӑнчӗҫ. Кӗтсе илме те питӗ кӗтсе илчӗҫ. Мӗнле калас-ха ӗнтӗ. Вунӑ кун хушши эпӗ те кирлӗ марччӗ. Ытларах ашшӗ юнашар пулни савӑнтарчӗ. Салтаксен кӑмӑл-туйӑм аван. Ҫывӑх тӑвансемпе курса калаҫни вӗсене вӑй-хӑват хушнӑ ахӑртнех. Ҫав вӑхӑтрах васкаса ҫар операцийӗ пыракан хире ҫитмеллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Михаил икӗ Килте арӑмсем ачасем, илере, ҫывӑх юлташсем. Вот ҫамӗҫсем яхать пин. Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева, Анна Центовская, Юрий Марков.